Muy buenos días, hoy os traigo este sirope de cacao sin azúcar, totalmente cetogénico y con elementos muy naturales. Vamos a utilizar 20 gramos de mantequilla, lo vamos a estar derritiendo un poquito, vamos a estar utilizando el edulcorante al gusto, yo he puesto una cucharadita de eritritol, vamos a estar poniendo otra cucharadita también de nata de la de montar. Vamos a poner también un poquito de cacao puro, como veis es muy poquito, es una cucharadita, cuidado que amarga. Lo vamos a estar disolviendo muy bien y cuando esta mezcla nos espese lo tendremos. Voilà, que aprovechen.